Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Bike pen Tata Magic Gold kachetong ajok sarpimar inut ahir ingtangrak areng ahu keso. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni Model Hospital adung bike lapen Tata Magic Gold kachetong ajok sarpimar inut ahir ingtangrak areng ahu keso. Arkoi achiklo niphai pho ningkan 2025 arni porphai pho apor malom Kheroni Hospital, Model Hospital adung along kopi koson pen lone bike lapen Tata Magic Gold kachetong ajok inut asarpimar ahir ingtangrak areng ahu keso ajok menmen Kheroni Model Hospital along se langponlo. Seta areng ahu keso ahir kangtang ajok Hojai Ham Hospital alongsi refer pipon pusi ningje. Non malom akai monit along kopi koson pen lone thang chipu thekthe. Apor achiklo chelar asonsi monit akai ta chelarvoi. Pini ning karong penap ning ke-oi lapuson ta dokok titi. Lasonsi lakha throksi Kopili constituency keparlo Kheroni Police Station adung lapen Kheroni Model Hospital adunghet Kheroni pen kedambom bike lapen Jengkha pen kevangbom ihum bike pen chekoichet ajok aphi pen kevangbom ihum Tata Magic Gold along chiphrindun thot ajok ihum bike registration number AS021003 ahem Phelangpi Bey arong Babu Dera achor Kungri Beypi ahir ingtangrak pen areng ahu solanglo. Lapen ihum kachekoichet abike abangke adak cho-en amatsi adim pen katjui. Lapen aphi pen kevangbom Tata Magic Gold registration number AS02CC8406. Lapen Kheroni Model Hospital along un-e pusi Ham Hospital alongsi refer piponlo. Lapen birta kiripdunlong ahut anke kopai keme non amat ke adim along kithi abangke avelang pusi hadak kethekdunlong arat atum pen nangthan pachinidun. Lapen adim along kelongpon humni amotor aphanta seize pondetlo pusi pachinipo. Lapen adim along kethekdun atum pen nangkethandun alamthe lapu helo. Kheroni pen nangkelo birta, Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. এটা দুৰ্ঘটনা সংঘটিত হৈছে, এগৰাকী মহিলা বাইকৰ পৰা পৰি গৈ এটা চাৰিচকীয়া বাহনৰ তলত সোমাইছে। হয়। কেনেকে হ'ব পাৰিছে? কিবা এই মেডিকেলৰ কাষতে বুলি হৈছে আপোনাৰ জেংখা ৰোডত। হয়। তাৰপিছতে মই খবৰ পাই খৰধৰকৈ দৌৰ মাৰি আহিলোঁ মেডিকেলত। দেখিছোঁ মহিলাজনীৰ মানে অৱস্থা ইমান ভাল নহয়। দৌৰা দৌৰি 108 ফোন কৰা কৰি কৰি হোজাই পঠিয়াই দিলোঁ। কি নাম হয়? এই আপোনাৰ কুংৰি বেপী। কুংৰি বেপী। হয়। কেনেকে হৈছে? মানে কেনেকুৱা? বাইকে সৈতে আছিল নেকি? বাইকৰ সৈতে, তেওঁলোকৰ বাইকৰ সৈতে আহি আছে। হয়। আৰু এইফালৰ পৰা বাইক আহি আছে, জেংখা ফালৰ পৰা। তেওঁলোকে খেৰণি ফালৰ পৰা জেংখা ফালে গৈ আছিল। হয়। আৰু জেংখা ফালৰ পৰা বাইক আহি আছিল। তাতে সংঘৰ্ষ হোৱাৰ পাছত চাৰিচকীয়া আহি গ'ল। চাৰিচকীয়াখনৰ তলত সোমাই গ'ল বোলে তাই। ইমানখিনিয়ে। চকাৰ তলত নে এনেই তলত সোমাই গৈছে? গাড়ীৰ তলত আৰু। গাড়ীৰ তলত। অ, চকা তেনেকে। উঠি গৈছে চাগে। চকা উঠি গৈছে। হয়। আৰু কিহৰ গাড়ীৰ তলত সোমাইছে? মেজিক। মেজিক। কি আছিলে গাড়ীখনত? গাড়ীখনত মই ইমান গম নাপাওঁ। হয়। ইটা। ইটা চিমেণ্ট তেনেকে আছিল চাগে। হয়। Kania Bey arong pen ningkan esek Rongker mate Thanthili karklipon. Pirthe along kedo kedam lapen sai keklem along mesen nangji pulote Arnam ahirjume ta do nangji. Sonsi pini niphai pho arni Phuloni ahavar Kania Bey arong along sitame Rongker karkli mate rongrup kemesenji aphan Arnam ahirjume kelongji aphan chethok chijirpon. Lapen labangso Rongker karklipon kurusar Diben Teron ahin pen nangpachinidun ke vomut vokan ta mesen pusi nangthan pachinidun. Lapen Phuloni ahavar Zonal Karbi Youth Festival thihek pen ZKYF along kongchunbang akehai Raju Bey ahin pen lamthe nangkethandun ke inglong arlok langroi langjeng kedo kedam kemesenji aphansi labangso arongker karklipon pusi lamthe nangthandun. Sonsi bangso Rongker karkli ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen nangkelo birta, Bidor Singh Terang report, Karbi Anglong News Channel. To, pi apotsi ladak chingrum ma, koi pini nangkok ma sung. Than karkli aputhak, oi basi aningkanvang karkli ver nangkok ma laso aputhak. Laso aphuthak abangke nelitum ta la rong rup kachokim to kebi kethi do, riso ejang do, sarpi sarpo do, heme jangre do, lasi ningkan isi pen kadokave la rengdok rengni aphan. Lasi nelitum ta la, lasi arnam arni pen kachepame nangkoklo. Thok asek, jir asek. Lasi ol than chot kalilo. Rong anglong dopo. Oh, nelitum ke dak Jikang Ting doji. Ke la murti chikima khetor, lahai longle hi-i, lahai ta nelitum kadokave atum ani pen nelitum la kemeji aphan, lasi rong itum donsuri do-an, don pharo do-an, pede tangka chirung lahai pensi nelitum ta la chethok ponlo, chijir ponlo. Iphrang kemeji aphan, kechokji aphan, rengdokji aphan, rengniji aphan, paraji aphan la arnam pharo do-an atum ta. Laso aphansi nelitum pini bangso nong son ko-an arnam aphansi kardom karkli ponlo? Nelitum pini ladak kacharkli pon abangke non ta nanglitum theklonglo. Nelitum ta mo kebo kebat kurusar ta kimi saidelang. Laso kebat, kebo kebat laso tengne neji aphan tame nelitum angdeng tin along ta mentar kechengsi ar-e pen ke ek do hala Hemphu Mukrang Rasinja, Hemphu Chinthong vanglo. Lapen te Rong Anglong vanglo. Lapen ke pu than dolo. Than ta, than atheng puta dolo. Pen ke la Jikang Ting, Jikang Ting ta atheng dolo. Pen ke Langherang, Langherang lahai dolo, ke murti chikima singjam kado khetor sob la, murti. Longle hi-i murti sob ta nelitum pon laplo. Labangke. Tangte ante la kopi apotsi la jo anerlo laso ahormu kelar pon nangkoklo, ma karkli pon nangkoklo? Sob thak nangkoklo. Laso aphuthak abangke ako ajo ase ta arnam belek dolang. Sitame laso tame hala puthe puthe aphan abangke ilitum sab chepon thupo he. Pen ke pu lako kisuman ako ladak ponpo. Amurti chikima hai ta ponpo. Kheroni angkang along Rongker karkli karchopon Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni angkang Rongker karkli karchopon. Arkoi achiklo niphai pho ningkan 2025 arni adap porphai 10 apor malom pen Kheroni angkang Rongker karklipon. Sonsi arongtin pusitame Rongker charklipon replo. Phelangpi Teron arong, Phelangpi Bey arong, Phelangpi Pator arong, Kheroni Rong Chingrum arong, Kheroni Rong Kangtui arong, Kheroni Solok Inghi arong, Chengbong Dera arong along pusitame niphai pho arni Rongker chikhi chekhangpon. Arongtin aruptin pusitame ningkan esek ningkan ajang aphan dome nangji boche meji aphan thanthili arnam aphan ardom ardipon. Honghari adhorom kekroi atum hako pen phusar phisar ahut kardom kardi atengsi Karbi Anglong atok ano Thoi Inglong arvat atum pusitame amena ajutang kekroi atum anke Rongker charklipon replo. Lapen sarpi sarpo atum anta alir alon chipipon rinti. Rongker karkli lake Karbi atum ke thengpi thengphrang, langroi langjeng lapen inglong arlok aphansi chardom chardipon pusi ningjepon. Sonsi Karbi aron barim kekroi atum an amena arong kangthir-etji aphansi Rongker rong-op charklipon replo pusi birta ripdunlo. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. এইটো ক'ব লাগিব, আপোনালোকৰ চেনেল জৰিয়তে আজি সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আজি ৰংকেৰ পূজা, আমাৰ ৰংকেৰ পূজা অনুষ্ঠিত হয়। গতিকে আপোনালোকে যিটো মিডিয়া মাধ্যমেৰে সকলো অসম তথা আমাৰ কাৰ্বি আংলং তথা অসমত তেনেকুৱা প্ৰচাৰিত হ'ব, এইটো কাৰণে আপোনালোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। সঁচাকৈ ক'ব লাগিব, আমাৰ ৰংকেৰ পূজাটো হৈছে আমাৰ পৰম্পৰাগত এটা নিয়মৰ ৰীতি নীতিৰ ভিতৰত পৰে আৰু ইয়াৰ লগত পৰে আমাৰ কাৰ্বি জাতিৰ, কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ লগত এটা জড়িত এখন পূজা। সেইটো কাৰণে আমি বিশ্বাস কৰিছোঁ বা বিশ্বাস কৰোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ তেনেকুৱা আমাৰ ধৰ্ম হিচাপত যদি ক'বলৈ যায়, তথাপিও আমি নেচাৰেল হিচাপত আমি ধৰ্ম পালন কৰে। গতিকে সেই নেচাৰেল ধৰ্ম পালন কৰাৰ লগতে আমি তেনেকুৱা নদ নদী, পাহাৰ বা তেনেকুৱা গছ গছনি সকলো যেনিবা আমাৰ দেৱ দেৱীবিলাক আছে আমাৰ। তাৰে ভিতৰত অন্যতম কি কি নাম আছে ধৰক দেৱ দেৱতাবিলাকৰ, আপোনালোকে লোকবিশ্বাস অনুসৰি কি কি নাম নামাকৰণ কৰা আছে? সেইটো সকলো ঠাইতে একে সমানটো নহ'ব। হয়। তথাপি আমি য'ত এতিয়া পূজা স্থানত আমি আছোঁ, সেইটো আমি প্ৰথমত আছে আৰম্ভণিৰ সেইটো হেৰি হ'ব আমাৰ হেম্ফু বুলি কয়, হেম্ফু, মুকৰাং আৰু ৰাচিংজা। ৰাচিংজা। হেম্ফু হৈছে আমাৰ কাৰ্বি বা অন্য দেৱ দেৱতাৰ বা গছ গছনি সকলো ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়াৰ এটা মুৰব্বী হিচাপত তেনেকুৱা মানিছোঁ আমি। সেইটো কাৰণে হেম্ফু পূজা আমি কৰিব লাগিব। তাৰপিছত থাকিব আমাৰ লংৰি বুলি কয়, আমি য'ত নেকি এতিয়া পূজা হেৰি আছে আমাৰ, হেৰি এইটো নকবাৰী লংৰি বুলি কয়। এই নকবাৰী লংৰি হিচাপত আমি লংবুই পাহাৰৰ, লংবুই পাহাৰ দেৱতাৰ আমি পূজা দিওঁ ইয়াতে। তাৰপিছত লগতে আকৌ থাকে আমাৰ ওচৰৰ যিটো নদী আছে, সেই নদীৰ কপিলী নদী বুলি কয়। কপিলী নদীৰ কাৰণে আমি আলিয়াম বুলি কয়। আমাৰ পূজাৰ যিটো আলিয়াম আছে, সেই আলিয়াম পূজাটো থাকিব। আৰু থাকিব আমাৰ অঞ্চলত যিটো নেকি থান বুলি আমি কয়, আমাৰ যিটো স্থানীয়, আমাৰ এলেকাত যিটো নেকি ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়াৰ এটা ভগৱান বুলি আমি মানো, থান বুলি কয়। তাৰপিছত থাকিব আকৌ হেৰি, এইটো কি কয়, থানৰ লগত আৰু এটা পূজা আছে আমাৰ, সেইটোতো এটা দেৱ দেৱতাৰ লগত জড়িত এটা পূজা থাকে আৰু সেইটো কাৰণে সেইটো পূজাটো আমি লগতে কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। গতিকে, হয়। গতিকে আমাৰ এইটো চেকেমা বুলি কয়, লাষ্ট যিটো সেইটো কাৰণে আমি আমাৰ অঞ্চলত যিটো নেকি আমাৰ অঞ্চলত সকলো দেৱ দেৱতাবিলাক আছে, সেই দেৱ দেৱতা আমি মানি চলা দেৱ দেৱতাবোৰক আমি এতিয়া পূজা কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। Hamren Rongpirbi arong along ta Rongker karklipon. Arkoi niphai 5 ningkan 2025 arni West Karbi Anglong District ahempi along ta prekjam adim along anta Rongker karklipon pado asonsi Arkoi niphai 5 arni pachetongdunsi Rongpirbi arong along ta Rongker karkli ajaimek dengponsi mesen pen arklipon. Lasonsi pu Rongpirbi arong along Rongker arni pachetongdunsi atumi Rongker karkli ase ahem ta ingpupon. Biren Tisso Hamren Municipal Board Chairman arideng pensi ingpuponlo. Lapen ari sangho atum pen jokjaksi Longthom adim ta Porbot Ingti arong, Rongchingdon lapen Rongpirbi Rongker cho-arkli ahem ta ingpuponsi Rongker karkli apor mate adin arni pahini dokok pu alamthe klardak pen pachinipon. Anparta me pu kurusar do-an pen nangkapachinidun atengte vomut vokan ta mesen me-et lapen thang kidip penap pinuk ta ave pusi nangpachinidun. Lapen kurusar rong asar pen Rongker karkli aphuthak koson pensi kapinchong ma mate Rongker karkli pu pi aphan ma pu vaidak pen solangdo cho-arkli chophijo do-an aphan klarsap pen pachinipo. Hamren pen nangkelo abirta Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Alam abangke ladak ilitum chethan damlote hak kechengsi ahut abangke ilitum ke Rongker rong-op abangke adin atarik mate ajo arni hot he. Athe komatne ke barla ahut karkli ta do, komatne abangke ningkreng ahut karkli det ta do. Sitame isi choro ning kedamtang sorkar pen aphan sitame ASDC akai ahut abangsi kechengsi chingvaiponlo je itum ta Rongker rong-op abangke arnisi arni kapathiksi keme pusi pudamlo, amatsi halabangso ahut kethek abangke non ason Arkoi tarik 5. Sonsi nangklembom vangbomlo, aphi chu abangke ako pudam pulote ako Congress asorkar abangke ako February mate Thangthang achiklo ko tarik 5 Delhi lo. Amatsi laso ningkan ko-an angbong abangke Adhoc atum abangke Arkoi chiklo tarik pho klemlo, arpilo, ardom ardilo. Adhoc atum abangke Thangthang achiklo tarik pho si kardom kardi akam klemlo. Amatsi non abangke ilitum a Doctor Tuliram Ronghang sir CEM aphan choro nangji. Alanglitum chingki chingvai pensi je Rongker abangke apor pahini abondho kipi kechokche pu ajoine si alanglitum chingki chingvai rong asar rup asar pen chenglok habe pinpo angton alanglitum chingvai pensi non abangke isi atarik hotverlo, Arkoi tarik pho la abangke pini ason arni abangke non ta chitheklonglo ilitum. Lake Assam government pen ta holiday mate abondho pidetlo. Lapen puthot kevangji an sitame la abangke so atengsi dothippo. Lapen ke Arkoi tarik pho dopo, Thangthang tarik pho abangke avelo. La-anchotlo. Upper Tarapung Thirula Tokbi arong along mesen pen Rongker karkli kapamanpo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Upper Tarapung Thirula Tokbi arong along Karbi Anglong angkangpi along Arkoi niphai pho arni Rongker karkli pachetongdunsi mesen pen Rongker karkli ajaimek pamandunlo. Labangso amei along meiphu Roland Tokbi, dunmeiphu Sing Tokbi, kongchunbang Jiren Terang, dunchunbang Sarsing Rongpi, karkli akurusar atum amen Borwa Tokbi lake Arnam pharo, Babu Tokbi lake mei karkli, Pan Terang lake Hemphu karkli, Jonasing Tokbi lake Than karkli, Kambura Bey Hodakhi karkli, Sing Tokbi lake Langthok karkli. Sonsi pirthe kangduk penta Karbi atum kecho-arkli chophejo akhei lasi pini arni pirthe kangtang longle kangtang apor seta cho-arkli chophejo bom vangbomlo. Rong rup havar hapat okpran kemesenji aphan lapen jutang jubat Karbi aron barim kethirthip kangchoklongji aphan Arnam arni along kurusar atum lapen basapo basapi klengdun klengsarpo meiphu chunbang pen chenglok mekar kedo-an pen hirjume chohangpon rinti. Lapen mesen me-et pensi sai angdeng ateng pachunpon longlo. Duarbagori pen nangkelo abirta, Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum ke labangke ahok alam, nelitum rong isi, rup isi, lasi nelitum Rongker. Rongker. Rongker ta nelitum ke Lokhi Rongker pini ke. Lokhi Rongker si nelitum ke klemlo. Lasi nelitum lo rong isi, rup isi si nelitum chirung chirek si nelitum pini ke Rongker. Oh, laso Rongker along pini nanglitum kepamanpon along, non nanglitum karkli ke phi ketang-etlo, akan ko-an melo nangtum than ma? Nelitum ajo karkli, nelitum Rongker rong-op ke nelitum karkli lo phejolo, lasi bomu bokan anta dom pakka mephun, me-et. Oh. Bomu bokan par-ilap, lapen bi ke-en anta mepi mepi me. Lasi. To puthot. Hai. Lasi nelitum ke non pini nelitum dak Tokbi arong, Berela Tokbi arong lo. Lasi non nelitum Rongker rong-op lo. Lasi Lokhi Rongker nelitum klemlo. Lasi me-et, mephun me-et lo. Oh, laso Rongker along kepamanji aphan nanglitum tangka ko-an ansi kachirung? Nelitum tangka poisa nelitum kachirung ke, nelitum adon tinsi suri isi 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 nelitum kachirung. Nane pen akerap lason do ma? Do. Oh. Oh, to. Nanglitum halatum aphan kopilo, pilo, akero kopilo pi kangtung ke? Nelitum ke akero kepi ke lapulo, nelitum aphan nangrapdun atum aphan anke, nelitum akero ke, jo nelitum Rongker rong-op along nangchirung nangchirekdun, nangrapdunlo, lasi nelitum ke ning kangsam. Alo. Anta, ta kurusar neli arjulang, nangli la pini nangtum karklipon la ase men nangli gane phai than thekji ma, son ko-ansi karklipon? Nelitum he. Karklipon nelitum dopik. Dopik, dei. Nelitum dak ha, mei pen chenglok, mei, lapen Arnam pharo, lapen Sarsung, kene Longhup, ai, Longhup, lapen Tarapung, lapen ke Hanglangso, lapen Nakalangso, lapen Longri Chengma, lapen ke Lokhi Chengma, lapen ke Langlut, lapen ke ako Longle Hi-i, lapen ke ako Hemphu, Mukrang, Rasinja, lahai si, Rianglong, lapen ke Tarapungso, lapen ke ha Borchan, Haitha, lapen ke Diplu, lapen ha Alonghari, lapen Borpung, lahai si nelitum ke pini karkli pon. La-an non nangli kipu chir anke kene akan mepik pel. Akan mepik. Lasi pini nanglitum aphan choro parpiklo, pini nanglitum along nelitum lason nangkepha pen nanglitum ta lason alamthe nangpaklangdun apot dei. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.